Witam serdecznie, dzień dobry, szczęść Boże, Buenos Aires. Tutaj moja kamerzystka Agnieszka. Właśnie i tak, i dzisiaj robimy, Aga pokaż co sam mamy. Robimy dzisiaj kofej, ale zimny. Kofej taki właśnie na taką pogodę jaka jest. A jak, Aga, taka pogoda się nazywa? Hica. Taka pogoda nazywa się hica. I teraz prezentuję po kolei co nam jest potrzebne. Kofej. To tam nie płacili, to nie pokazujemy. Jakiś kofej lepiej rozpuszczalny, żeby tam ten maraz potem Zresztą tego się nie da. nie pływał. Dobra. Teraz generalnie jak mamy takie profesjonalny taki łon, taki wichajster do szalontania, to fajnie. My takiego sam nie mamy, ale mamy Krausa. Krausa w każdej chałupie nie ino-śląskiej jest. Także Krausa. Szolka, tam z takiej co pijemy. Mleko. Jakie tam chcecie, tłuste, nie tłuste. A, i tutaj w kühlschranku lód. Bo to ma być zimny kofej na hica. Lód wydupcamy po rakostce. Ale nie zginaj tak tego. Dobra. To jest, no co, tyle aż lodu? Tela. Na bogato. W gościach jestem, to... Chcesz się pierdolnąć, babo? Chcę. Tucz. A, Aga. A. O, ciules. Sam szczylo dookoła. Nie umiem tego liczyć. Dobra, mogą takie być w sumie. O! Umfal! Cięcie. Dobra. Teraz głosujemy Krausa. Dupcamy tam to, co nam z tego wyszło. Jak ktoś lubi więcej lodu, to więcej. Ktoś lubi mniej, to mniej. Ja lubię lód. Łyżka mała, kawowa. Kofej. Ile tam kto chce. Weźmiemy sobie tak. O i tak trochę. O. W sumie można jeszcze do tego dać cukier. Jak ktoś lubi bardzo słodkie, ale... A jak w gościach, to na bogato. Cukier trzcinowy, tutaj powstający z trzciny, która rośnie tylko w południowym Zimbabwe. 500 zł za 20 deko. Dobra. Zalewamy mlekiem. To Martini robimy, że wstrząsa. Tak. Pul. Tak, nie na fol, żeby zostało trochę placu do szelontania. O, zbliżenie jak to wygląda. No, zawieramy Krausa i jadymy. Jak widać, to się tam w środku, jak to się mówi, zafrlało. Teraz szolka uozwieramy delikatnie, żeby nic nie uronić. Uwaga. A! Proszę. Piękny wyrób w warunkach domowych. Pięknie się spieniło. Teraz degustacja.